Ahibi. Tu sathi khan, apni khan bi dikha nishina, etia pani kheti tu etia tu tai laga bichon bi olabole shuru hoise. Tu etu ena la under te etia moikhan yate benefit aro chiria khan ke bi khedai dibo. Aro etu hamuk ke bi moikhan la kotha para tu kong kong mate. Etu uthai lobo. Aro sita bosti bunchibo. Aro bishi dur jaga aise. Aro rasta bi eman bia thakise. Apni khan bi dikha nishina. Rasta tu ekdam lobole jaga nai. Hoile bi etu mountain khan sabi so. Etu khan mountain khan saise koile toh ekdam sundur hoina etu khan, etu la view laga opor te, ena laga jaga te, ena background bi pura green hoina etu la jaga opor te etu dunia te koti pabo. Apni khan bi jodi bosti te ase koile toh ena la jaga te visit kuribi. Ekdam sundur ase. Ajikali etu chawal ola la season howa karne ekdam moi nijor bi Kathar movie te Sunny Deol nishina lagi ase. To sathi khan, finally moikhan la destination punchise. Etu alag time te, etu alag year te ki ase koile etu pani ase. Etu irrigation koi. Etu moikhan la irrigation. Etu main branch yate para ahe. To yate para etu ki koile hamuk khan tu etu la jaga para eni ahi jai. To ena hoise koile tu etu first etu kiba ase, etu pani kheti ase. Etu karne etu la jaga te aina jama hobo. Etu karne moikhan yate bisari sabo ki ki pabo, ki napabo. Aro luck bhal thakise koile toh juli nathaka la caterpillar khan bi pabole chance ase. To shuru kuri lobo de sathi khan. Kete chun. To sathi khan, etia first wala etia chotu para paise. Moikhan etu poila zamana te moikhan forefathers te koa nishina chotu para start kurise koile dangor dangor phane jai koi. To aji practice kuri sabo, etu hosa na misha ase. Etu chotu para start kuri ase. Etu sabi, camera te dikhabi. Etu chotu para start kuri ase. To etu dangor dangor pabo na, na etu barish para khedai dibo, ami najane. Etu barish bi giribole ase. Hoile bi hope kuri ase etu dangor dangor pabo koina. Etu moikhan forefathers la kotha la loise koile to etu chotu para start kuri ase. To dangor dangor pabole ase koina hope kuri ase. To apni khan bi last tak sai thakibi. Etu yingdira ligin. Matang chuchura ka atira chok. Tita aplong bur singazi. Anya, anya ni anya ora chok ra. To sathi khan, etia achanak barish bishi girise. Hoile bi etia tak to bishi to pa nai, hoile bi ena paise. Hoile bi etu nakha to, etia to moi eni 20 sal, I mean, 20 sal to nahobo la. 10 sal ena to ase, ena nakha to. Kile koile to, ajikali town te bi bishi available, town te bi bishi available hoi jai. Hoile bi kotha to, tai khan kote para ane, ami khan etu najane. Mane like, town te tu kina ase koile tu, ekta fishery banabo, tate utu la upor te kauri khan palibo, kauri khan para paikina kura la etu fish khan, mas khan khabo, aru mas khan aru paikina kura la etu khan khabo, ena bishi thake, etu karne moi bishi wala tu avoid kuri thake. Mane like sob avoid kuri ena bi nohoi, hoile moi personally etu avoid kuri thake. Hoile bi barish bishi gira karne moi etia etu uthabole napari na ase. Hoile bi barish khotom hoise koile tu jaina aru wapas uthibo. Aji tu etu full nakura tak najabo. Aru ya barish gira ase, etu view tu sabi, mountain view. Etu khan sai kena etu barish enjoy kura tu. Aru kotha tu bishi problem tu dangor etu ase. Dangor problem tu ki ase koile tu, moikhan etu jui banabole tu ki ki bi ase etia. Mokai laga ki ki khan bi etu khan para banabo pare. Hoile bi kotha tu ki ana nai koile, ja ana nai. Etia barish time te ja anise koile tu enjoy kuri thakise. Hoile bi ja thaka nai. Tu ki hobo, etu barish khotom hole khali hawa hi khai khai thake na. Etu khan enjoy kuri na. Piche te etu khotom howa piche te, etu full howa piche te jabo. Hoile bi kotha tu etu ase. Etu khan laga jaga sai na, ena barish laga sound para ena enjoy kura. Etu la upor te eku napabo. Etu karne apni khan bi parise koile ena la jaga te jai na enjoy kuri. Mosquito para thik kamure. To sathi khan, sabi, iman tak hi paise de. Etu la season nohoi. Hoile bi aro ena pani kheti khan thaka karne ki time bi ena under te noghuse etu. Side side te ki ase etu hi loi loise. To etu hi paise. To ek bar pakai na khabole to thik hoise. Chalo, etia to thik ase, etia to ghor te wapas jabo. Chal, chal, olabi, chal. Ei, jaga tu ena ase dei. Ekdam pyar mohabbat laga jaga ase. Wow, very, very sundur dunia. Etu cloud khan sabi, mountain sabi. Aru utu dikhia tu etu Pungro ase etu. Aru yate sabi, etu la jaga te jabole mon ase nai? Moi tu tate jai na ek bar bohole tu mon jai ase. Aru sabi ena pura nature park round kuri na, aru tate etu cloud khan bi ahi ase. Etu pura etu area te. Etu mokai la season tu par kuri ase. Etu la jaga te tu pura kati na phelai dise. Etia mokai toh, etia toh muri na ase. Etia toh harvest kuri na rakhibole la, etia jaga te rakhibole la. Etu la time hoise. To etia, etu la season hoise. Etu aram se buhi na khabo. Moi kobole mon jai de, yate mountain ase. Sabi. Pura etu surroundings ena cloud pra. Aru yate moi khan boha la jaga. Etu aru pura pani kheti khan. Sabi toh. Etu jaga pura nature pra. Pura bon kuri dina ase. Etu mountain pra bon kuri dina ase. Aru etu la under te etu pura pani kheti kurina. Ena la peaceful jaga tu etu dunia te kote pabo? Ami nijor nijor la peace laga jaga thake. Hoile bi moi karne tu etu nishina peace jaga kote pabo? Tu sabi etu la jaga te tu ena la jaga te ase. Etu jaga tu ekdam sundur jaga ase de. Etu juli nathaka la caterpillar khan bi sob pai jabo tate. Dangor dangor pai jabo. Aru etu jodi ena manu, ena kha manu ase koile tu aina etu la jaga te hunt kuri kena koi di ase. Ekdam bishi dangor hoile bi chutu hoile bi sob pai jabo. Wina.